adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père dans l'Esprit, comme des enfants remplis de salut. Adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père, conduits par l'Esprit, comme des enfants remplis de sa vie. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout le loup. Nous t'adorons pour toujours. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout de nous. Nous t'adorons pour toujours. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Nous proclamons : Tu es grand, nous déclarons : Tu es bon, tu mérites tout de nous. Nous t'exaltons pour toujours. Nous proclamons : Tu es grand, nous déclarons : Tu es bon, tu mérites tout de nous. Nous t'exaltons pour toujours. Adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père, conduits par l'Esprit, comme des enfants remplis de sa vie. Adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père, conduits par l'Esprit, comme des enfants remplis de sa vie. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout de nous. Nous t'adorons pour toujours. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout de nous. Nous t'adorons pour toujours. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Nous proclamons : Tu es grand, nous déclarons : Tu es bon, tu mérites tout de nous. Nous t'exaltons pour toujours. Nous proclamons : Tu es grand, nous déclarons : Tu es bon, tu mérites tout de nous. Nous t'exaltons pour toujours. Adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père, conduits par l'Esprit, comme des enfants. Comme des enfants remplis de sa vie, adorons le Père dans la vérité, en obéissant avec intégrité. Adorons le Père, conduits par l'Esprit, comme des enfants remplis de sa vie. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout de nous. Nous t'adorons pour toujours. Tu es le seul roi, c'est grand. Tu es le seul Dieu, c'est bon. Tu mérites tout de nous. Nous t'adorons pour toujours. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Adorons Jésus, plions les genoux, offrons-lui nos vies, abandonnons tout. Adorons Jésus dans la sainteté, vêtus de l'habit de la pureté. Nous proclamons tu es grand, nous déclarons tu es bon, tu mérites tout de nous, nous te exaltons pour toujours. Nous proclamons tu es grand, nous déclarons tu es bon, tu mérites tout de nous, nous t'exaltons pour toujours. Nous proclamons tu es bon, nous déclarons tu es bon, tu mérites tout de nous, nous t'exaltons pour toujours. Nous proclamons tu es grand, nous déclarons tu es bon, tu mérites tout de nous, nous t'exaltons pour toujours, toujours. Alléluia. ندخل ديارك، نمتلئ بروحك، نترك الخطايا عند مدخل الحجاب. نطلب حضورك، نبتغي تتويجك، فاقبل تسبيحنا، نحبك الله. ندخل ديارك، نمتلئ بروحك، نترك الخطايا عند مدخل الحجاب. نطلب حضورك، نبتغي تتويجك، فاقبل تسبيحنا، نحبك يا الله. فتعال بروحك إلينا، قدس الأقداس نبتغي أن ندخل. فتعال بروحك إلينا، المس بجبرك شفاءنا، المس بجبرك شفاءنا. خذني ربي لقدس الأقداس، خذني ربي بدم الحمام، خذني ربي لقدس الأقداس، المس بي نترك الخطايا عند مدخل الحجاب. نطلب حضورك، نبتغي تتويجك، فاقبل تسبيحنا، نحبك يا الله. فتعال بروحك إلينا، قدس الأقداس نبتغي أن ندخل. فتعال بروحك إلينا. المس بجمرك شفاهنا. المس بجمرك شفاهنا. المس بجمرك شفاهنا. المس بجمرك شفاهنا. هللويا، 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 هللويا. هللويا، Ass-agi ad meslayeɣ ɣef tmerna-nneɣ neɣ la croissance spirituelle. Nekni s imasiḥiyen, nettusawel-d i wakken, bien sûr, ad nimɣur, ad nnerni. Akken i tettnerni tfekka n umdan, ma d-yili llufan, ma d-yili llufan, ur teqqim ara kan tluleḍ-d talalit tajdiṭ, ur teqqim ara kan tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ dɣa dayen. Mi ara d-yili llufan, annect-nni ur s-iṭemmin ara, le fait ilul-d, ur s-iṭemmin ara teɣzi n leɛmer neɣ ṣṣeḥḥa igerrzen. Ma yella ur ṭhellan ara deg-s imawlan, ma ur sexdimen ara ayen i s-ilaqen, xas ilul-d s ṣṣeḥḥa igerrzen, lameɛna di lweqt yezmer ad yehlek, même aɣ-imneɛ Ṛebbi ad yaweḍ ar lmut. Di tudert-nneɣ nekni s imasiḥiyen kif kif, nlul-d, bien sûr, talalit tajdiṭ, numen s Yasuɛ Lmasiḥ, mi neḥwaǧ ad nnerni di tudert-nneɣ. Ur nezmir ara ad neḥbes deg yiwen umḍiq neɣ deg yiwet n, ma zemreɣ ad s-semmiɣ akka, deg yiwet n lmerḥala, mi neḥwaǧ ad nnerni, ad nimɣur di tudert-nneɣ. Mebla ayagi, ur nezmir ara, d awezɣi, d lmuḥal ad nelḥu neɣ ad nesselḥeq ɣer wayen i nebɣa ad nessaweḍ. Acḥal tikkal nebɣa, tecfam la dernière fois mi d-hedreɣ ɣef Zzabur amezwaru, nenna-d llant, c'est des étapes de lmerḥala, tzemreḍ ad d-tiniḍ tettemcabi la pensée, ussan-agi ndewwireɣ ahat aṭas ɣef uxemmim-agi, mi umneɣ belli d ayen swayes ara nesfaydi mliḥ akken ma nella akk s l'église. Amin. Nebɣa yakk ad nruḥ mebɛid. Nebɣa yakk ad nwali tazmert n Ṛebbi i tudert-nneɣ. Nebɣa yakk ad nwali Ṛebbi deg yexxamen-nneɣ. Nebɣa yakk ad nwali Ṛebbi i tudert-nneɣ d imasiḥiyen. Nebɣa ad nwali Ṛebbi di l'église, s l'église di tmurt-nneɣ. Nebɣa. I Ṛebbi yebɣa kif kif akteṛ. Ma acḥal tikkal, d nekni ay d aɣbel, bien sûr. D nekni ay d aɣbel. Ur nezmir ara ad neddu, neḍfer, neɣ ad neqdec, neɣ ad nessefreḥ sin imɛelmen ɣef tikkelt. Yiwen kan i ɣ-d-iṣaḥen. Yiwen kan i ɣ-d-iṣaḥen. Ad d-naf s waṭas imasiḥiyen, mačči d tiyita. D ayen d-yi-d-ɛeddaɣ, même nekkini, bien sûr. Nḥemmel ad nterbeḥ irkelli. Ttwaliɣ tikwal Benyamin, mmi, ad yeṭṭef la tablette, ad ilɛeb le jeu, en même temps ad yettferrij la télé. Nḥemmel ad t-nerbeḥ yark. Nḥemmel ad t-nerbeḥ. C'est impossible. Peut-être tzemreḍ ad teɣreḍ, ad tesleḍ la musique, peut-être tzemreḍ, bien. Mais deg wayen yeɛnan tudert-nneɣ akked Ṛebbi, ur nezmir ara. Ɣef wayagi neḥwaǧ yal ass di tudert-nneɣ, nenna-t-id ma tecfam, anda i d-yenna di Zzabur-inek, nadit ɣef Ṛebbi mebla ya neḥbus, continuellement. Mebla ya neḥbus. Nesɛa nekni s imasiḥiyen lweqt neɣ ass anda nesteɛfu, nebɛed ɣef Ṛebbi. Nesɛa lweekend nekni s tudert-nneɣ di ṛṛuḥ? Nesɛa ara. Nesɛa ara. Lakul yesteɛfay. Axeddim, di mkul ḥaǧa tḥebseḍ. Mi di tudert-nneɣ di ṛṛuḥ, kul ass. Ma tettetteḍ, ma teṭṭseḍ, ma tekkreḍ, ma telḥuḍ, ma teqqareḍ, kul ass. Ur nesɛi ara neḥbus. Ur nesɛi ara neḥbus. Tikwal nettɛemmid i yiman-nneɣ, tikwal nettɛemmid i yiman-nneɣ kra n yineḥbusen akken ur ɣ-ṣliḥen ara akk, bien sûr. Aneḥbus akk ur yeṣliḥ ara. Axaṭer win ur nleḥḥu ara, d ayen ad nwali, yettuɣal ar deffir. Di tudert-nneɣ tamasiḥit, llant c'est des étapes neɣ d lmerḥalat deg wanda ara nimɣur, deg wanda ara nnerni. Ktabt n Igelliden ixef wis sin, juste ad zwareɣ s-yes, taseddart tis snat, alors, taktabt tis snat, ixef wis sin. Bla ma ɣriɣ-tt-id irkelli, ad d-sfehmeɣ kan akka, tzemrem ad teɣrem deg uxxam. Dagi, meqbel neɣ mi d-iḥḍer ad yerfed Ṛebbi nnbi Ili neɣ Lyas, Lyas ad t-yerfed. Yella, bien sûr, temdint-agi n Gilgal, yella yid-s, anwa yellan yid-s? Ilicya. Ilicya, Élisée. Yenna-yas nnbi Ili, yenna-yas, qqim dagi, qqim dagi, han Ṛebbi yenna-yi-d ad ruḥeɣ ar Bitel. Ma tzemreḍ akk ad tmuqleḍ ɣer le dictionnaire, ad d-tafeḍ lmeɛna n yismawen n imukan-agi ad d-bedreɣ, sɛan akk lmeɛna. Di Gilgal d ṭṭhara, din i ḍehren wat Isṛayil. Din i d la nouvelle naissance. Din i d aqdim amezwaru akked Ṛebbi. Bitel, isemma-yas Yeɛqub, mačči am akken i iwala la vision-nni n ssellum, axxam n Ṛebbi. Jiriku, mbeɛd lḥaǧa i d-iteddun, d leswar i yeɣlin n Jiriku. Mbeɛd ad nelḥeq ɣer Ljurdan, anda ara iwala neɣ tella-d tezmert n Ṛebbi. Acḥal tikkal nekni nebɣa si Gilgal direct, si tenqiḍt tamezwarut, hop, direct ar tezmert-nni n Ṛebbi. Ur nezmir ara. Mi acḥal tikkal nebɣa, neẓra belli ilaq ad nelḥu akka, ad nelḥu, lameɛna di tudert-nneɣ tamasiḥit, ccɣel nzehhu. nezhu. Ur ilaq ara ad nɛemmed i wayen aɣ-izhun neɣ i wayen aɣ-iḥebsen di tudert-nneɣ tamasiḥit, xaṭer tettusawel-d ad tennerni, ad tegmu yal ass. Lǧetta-nneɣ nekni, ur tezmireḍ ara ad twaliḍ mmi-k ilul-d yettimɣur di leɛmer, mi netta di tfekka-ines, c'est pas normal. Donc ilaq ad tawiḍ ɣer ṭṭbib, ilaq ad txedmeḍ ayen ilaqen. Ur tezmireḍ ara ad tesɛuḍ 15, 20 sna di tudert-ik tamasiḥit, keččini, d ayen ad nwali Bulus yettnaɣ at Kurint, d ayen ad nwali mbeɛd. Mi yenna-yas urgaz-agi, yenna-yas i Élisée, yenna-yas: "Qqim dagi, Rebbi yenna-yi-d ad truḥeḍ ɣer Bitel", yenna-yas, acu s-yenna? Yenna-yas: "D lmuḥal, d lmuḥal. Nekkini, muḥal ad k-xḍuɣ, ad dduɣ. Ulac aneḥbus." Allez, yewwi-t ruḥen. Yewweḍ ɣer Bitel. Dinna ma nnan-as-d: "A wlidi, ɛni ur teẓriḍ ara belli sidi-k, ass-agi ad t-yerfed Rebbi sennig uqerru-k?" Acu sen-yenna? Yenna-yas: "Susmet, ẓriɣ." Ur yeḥwaǧ ara akk ad icɣel anda nniḍen. Bon, tzemreḍ ad twaliḍ akken nniḍen le passage-agi, bien sûr, hein. Ur yeḥwaǧ ara akk ad icɣel anda akken nniḍen. Yesɛa iswi, yesɛa lmeqsud, yeẓra aniɣer iteddu, yeẓra ayɣer iteddu, yeẓra d acu i s-ilaqen. Ulac aneḥbus, ulac asteɛfu i tudert-nneɣ tamasiḥit. Ini-as: "Susmet, ẓriɣ." Umbeɛd yenna-yas: "Qqim dagi, atan Rebbi yenna-yi-d ad ruḥeɣ ar Jiriku." Yenna-yas: "D lmuḥal, d lmuḥal." Iruḥ. Umbeɛd mi wwḍen ar dinna kif kif, nnan-as: "Ur teẓriḍ ara belli ɛni sidi-k ad..." Yenna-yas: "Ẓriɣ, susmet, ẓriɣ." I dinna yenna-yas-d Élisée, yenna-yas: "Qqim dagi, atan kina Rebbi iceggeɛ-iyi ad ṣubbeɣ ar Ljurdan." Yenna-yas: "D lmuḥal, d lmuḥal, d lmuḥal." Mi nekni s imasiḥiyen ma nezmer, tzemreḍ ad tmeyyzeḍ akka deg uxxam, ad teɣreḍ, ad twaliḍ, yezmer lḥal ahat, au travers le passage-agi, yezmer ad d-tafeḍ anda i tḥebseḍ. Aṭas ma zemreɣ ad d-iniɣ, di Betel, deg uxxam, di la communion fraternelle, deg uxxam n baba-tneɣ, gar-aneɣ nekni s watmaten, aṭas i iḥebsen dinna. Aṭas i yetteffɣen seg umecwar, si tikli-nneɣ dinna. Ur ẓriɣ ara ayɣer, on dirait tella lḥaǧa tdeggir-it, xaṭi atmaten, xaṭi la communion, ayɣer d flan, ayɣer wadi, aṭas mačči ɣef la communion ad d-hedreɣ, mais aṭas tzemreḍ ad d-temmagreḍ iɣeblan, akka i t-id-yenna gma-tneɣ Ṣaleḥ Zgina, yezmer ad yili lexṣaṣ di l'église. Yezmer ad yili lexṣaṣ di l'église. Yezmer ad yili lexṣaṣ deg watmaten, wid même i d-yettmeslayen akka dagi. D wid i d-tufiḍ d imezwura, yezmer ad yili lexṣaṣ. Tzemreḍ ad twaliḍ lexṣaṣ même ar win i yelsan ijili. I k-d-ihedder, ak-yini qqim dagi, ilaq ad teqqimeḍ, peut-être yesɛa, bien sûr. Mi ma yesɛa lexṣaṣ netta, neɣ wayeḍnin, neɣ tayeḍnin, ur ilaq ara ayagi ay ad ffɣeɣ. Xaṭer tuffɣa-nni ffɣeɣ, d nekk kan i yenṭerren. D nekk kan i yenṭerren, deg-i kan i yella weɣbel. Aṭas ay yellan di la communion, ba ḥemden Rebbi, ḥemmlen, ṭṭfen, mi ma d-wwḍen ar teswiɛt anda ilaq ad qablen lumuṛ, leswar i d-yezzin ahat, anda kecmen deg imenɣi di ṛṛuḥ, anda ilaq ad qablen, ad ilin ala, ad ɣeḍlen tizemmar n ṭṭlam, ad d-inin ala i wayen akk yellan sɣur n aɛdaw i tudert-iw, iba din iḥebbes daɣen. Kul yiwen anda i iḥebbes. Yella yiwen yeqqim kan anda akken i d-ilul, yeqqim kan din. Ur d-nettusawel ara ad d-nlal, numen s Yasuɛ Lmasiḥ, dɣa neqqim din. Mačči d ayagi kan i yebɣa Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad nruḥ mbeɛd, iḥemmel-aneɣ mliḥ. Iḥemmel-aneɣ mliḥ i wakken ad ɣ-yeǧǧ, i wakken ad ɣ-yeǧǧ daymen d llufan. Iḥemmel-aneɣ mliḥ. Yebɣa-yaɣ, ay atmaten, a tisetmatin, ad nruḥ mebɛid. I dinna ad nwali tazmert n Ṛebbi i tudert-nneɣ. I dinna mi wwḍen ar wasif-nni, yeddem-d Élisée, yeddem-d aberṭun-is, yewwet aman iḥebsen. Umbeɛd mi zegren, yenna-yas-d: "Acu tebɣiḍ tura ar ɣur-i ihi?" Acu i s-yenna Élisée, Ilica? Yenna-yas: "Bɣiɣ sin wamuren n wayen akka yellan deg-k n tezmert-inek." Yenna-yas: "Ihu, acu ad d-tumneḍ dagi?" Neḥwaǧ tazmert n Ṛebbi i tudert-nneɣ. Yasuɛ Lmasiḥ yuli s igenni, mi yefka-yaɣ-d Ṛṛuḥ Lqudus. Yefka-yaɣ tazmert-ines, bien sûr. Ur nezmir ara axaṭer ad nidir tudert tamasiḥit s yiman-nneɣ. Impossible. Xas tebɣiḍ, xas tesɛiḍ lḥir, akken tebɣu yella wayen, mebla Ṛṛuḥ Lqudus, yenna-yak Yasuɛ Lmasiḥ, ulac d acu tzemrem ad txedmem mebla yis-i. Ulac. Ulac d acu tzemrem ad txedmem mebla yis-i. Mais ma yella nekkini ttmenṭareɣ, ma yella nekkini ṭeggreɣ lweqt-iw, ma yella nekkini ttezziɣ tennḍeɣ, ma yella nekkini zhiɣ anda nniḍen, ma yella nekkini ttɛemmideɣ i yiman-iw ad ffɣeɣ akka tikwal, ur tezmireḍ ara a gma weltma. Ɣef wayagi ad d-naf tikwal tudert akka tamasiḥit am akken teḥbes, stagné. Yella, mačči aḥebbas, yella uḥbas. Xaṭer yella uḥebbas, yella uḥbas. Ḥebseɣ. Neɣ sɛiɣ aḥebbas d lḥaǧa nniḍen. Stagnation. Ṛebbi ur ɣ-d-isawel ara neḥbes. Isawel-aɣ-d ad nelḥu, marcher, lḥut. I d-yeqqar i wat Galat. Ilaq ad nelḥu yal ass di tudert. Même deg yiḍ. Ɣef wayagi tikwal ad tafeḍ ulac. Tikwal ad s-tiniḍ acu twexṣar-agi waqila ifen neɣ imasiḥiyen wat ddunit. Bien sûr, ad k-ifen wat ddunit. Ad taweḍ teswiɛt kečč yellan d amasiḥi, kemm yellan d tamasiḥit, nekk yellan d amasiḥi, zemren ad yifen wat ddunit. Mačči parce que, bon, nemsefham, mais nitni qesden, leḥḥun, leḥḥun akked Ṛebbi-nsen, axu, xeddmen axeddim-nsen. Mais keččini ass-agi, ass-agi, tungajiḍ akked Ṛebbi, lmeɛna-ines teffɣeḍ-d mgal ddunit akked weɛdaw. Xas kečč testehzaḍ, netta ur yestehzay ara. Ma testehzaḍ d ashel i s-tessehleḍ. Ma ur testehzaḍ ara, mais quand même ad yezzi, tweɛreḍ-as. Tiyita ad yewwet, ad yewwet. Ur tezmireḍ ara ad trebḥeḍ i snat. Ur tezmireḍ ara ad trebḥeḍ i snat. Ur tezmireḍ ara ad trebḥeḍ i snat. Ma yeffeɣ wergaz-im, arrac ruḥen ar lakul, yeḍḥa-d, yeggra-d imensi-nni n yiḍelli, tesɛiḍ lefṭur. Donc, tesɛiḍ lweqt. D acu ara txedmeḍ? Ad tmuqleḍ ɣer tǧiratin yessnen ad tqeṣṣreḍ, ad teqqimeḍ yid-s? Neɣ ad tmuqleḍ ɣer les films akka i d-terreḍ peut-être? Neɣ acu ara txedmeḍ? Neɣ ad truḥeḍ ɣer texxamt ad d-tɣelqeḍ tawwurt ad teqqimeḍ akked Ṛebbi. D ayen ara m-ifken tazmert i tmeddit mi ara d-ikcem wergaz-im. D ayen ara m-ifken tazmert mi ara d-isteqsi weɛdaw s wacu ara tqableḍ, bien sûr. Syin ad d-taweḍ tazmert s wacu ara tqableḍ aɛdaw. Am urgaz am tmeṭṭut. Neḥwaǧ ay atmaten a tiyessetmatin. Neḥwaǧ. Ini-as, ihi acu tebɣiḍ? Ini-as, bɣiɣ sin imuren. Ok. Ini-as, ma rsent fell-ak, fell-i wallen-ik mi ara yaliɣ, eh ben, ad d-yili wannect-agi. Yessers allen-is, bien sûr. Iwala-t mi yuli. Ur teẓriḍ melmi Ṛebbi ad d-isteqsi. Ur teẓriḍ d acu n lweqt. Nadi, ḥewwes, dum, lḥu. Ur teẓriḍ melmi Ṛebbi ad d-yas. Ṣṣbeḥ zik, di le culte, di la louange, deg tferruq n wawal n Ṛebbi, deg uxeddim, ur teẓriḍ melmi. Mi kečč ili-k d win ay yilin di ttiɛad. Ur teẓriḍ melmi. Xaṭer Ṛebbi yettwali ar telqayt-nneɣ d acu yellan deg-neɣ. Même leslak-agi akk d l'introduction, Allah ibarek. Ṛebbi yettwali ar telqayt-nneɣ. Ma twaliḍ mmi-k yesɛa lḥir, ki qqaren Leqbayel. Ma twaliḍ yiwen yesɛa lḥir, ad s-tgeḍ ifadden. Ki qqaren, ala wid yessnen taqbaylit am nekkin. Ma twaliḍ yiwen yesɛa lḥir, ccix n lakul ma iwali yiwen yebɣa ad iɣer, xas ur s-ifaq ara i leqraya, ad s-yeg ttawil. Ibabaten ma walin mmi-tsen yebɣa ad yenǧeḥ, meqqar, yeṭṭaxer-d si lakul, yebɣa, yeẓwer, yesɛa lḥir, ad d-yerḍel idrimen, ad s-ixdem ahat taḥanut, ad s-yeldi ṭṭabla, ahu. Ṭṭabla n baṭaṭa di ssuq, neɣ je sais pas qui. Ṛebbi ma ɣ-d-iwali nesɛa lḥir, Ṛebbi ma ɣ-d-iwali nebɣa, xas ur neɣri ara, xas ur neɣri ara, meẓẓiy di leɛmer neɣ meqqer di leɛmer, ma d-iwali nesɛa lḥir, Ṛebbi a ɣ-ig ifadden. Ṛebbi a ɣ-ig ifadden, a ɣ-d-yefk tazmert. Amin. Nlul-d talalit, anwa d-ilulen dagi talalit tajdidt i yerfed afus-is? Nlul-d irkelli, bon, llan wid ur d-irfiden ifassen, donc ur ten-nwala ara. Maɛlic, maɛlic. Mais Ṛebbi yebɣa, bien sûr, medden irkelli ad ttwaselken, ad uɣalen d arraw-is. Amin. Ṛebbi yebɣa. Ma yella werɛad tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, suter-as, ma kan nehder akka, ini-as: "A Ṛebbi, mel-iyi-d tidet. A Ṛebbi, beggen-iyi-d tidet." Ya Ṛebbi, ad k-tt-id-ibeggen. Amek ad d-laleɣ talalit tajdidt-agi? Bah, yettwakteb di Linǧil n Yuḥenna, s kra n win i t-iqeblen, i iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, tettunefk-as. Akka neɣ ala, baṭel. Ur yelli wacu ara txedmeḍ, ur tettḥerrikeḍ deg ukersi-inek din. Tura tzemreḍ ad d-laleḍ talalit tajdidt. Tura deg umkan-ik, tout de suite, tzemreḍ ad tqebleḍ Yasuɛ Lmasiḥ, netta ad d-yekcem, netta ixemmen kullec, le dossier sɣur-s. S kra n win i t-iqeblen, tettunefk-as tezmert, yuɣal d mmi-s, bien sûr, d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Qbel-it, netta ad yexdem ayen yellan fell-as. Di tebrat n wat Ṛuma, yenna-k: "Win ay yamnen deg wul-is, Ar deqqal iqerr-d s yimi-s, d snat les étapes, tagi rapide kan, maɛlic. Mi ara tamneḍ deg wul, ad d-teṭṭfeḍ taḥeqqit n Ṛebbi. Mi ara d-tqerriḍ s yimi, ad d-teṭṭfeḍ leslak n Sidi Ṛebbi. Ma yella deg wul-ik tḥerkleḍ, tumneḍ, ur tteffeɣ ara syagi, meqbel ad d-taseḍ ad d-tqerriḍ s yimi-k i yiwen seg wigad iqedcen dagi ar taggara. Iwakken isem-ik ass-a ad yettwakteb di tektabt n tudert. Iwakken ad d-tlaleḍ talalit tajdidt, ad tiliḍ d mmi-s d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Tagi, c'est une étape i nekni daɣen s imasiḥiyen, nɛedda-d deg-s. Nɛedda-d deg-s, Gilgal, nɛedda-d deg-s. Mi Ṛebbi ur ɣ-d-isawel ara neqqim d wid nouveau-nés, din din kan. Ɣef wayagi ur d-nettusawel ara neqqim daymen d llufan, d abibic. Neḥwaǧ, tella lmerḥala-nni, bien sûr, nekcem di lmerḥala n ṭṭufula-agi, ma zemreɣ ad s-semmiɣ akka s taɛrabt, awal n Sidi Ṛebbi ihder-d ɣef warrac. Ihder-d ɣef wid d-ilulen, bien sûr, mais ihder-d ɣef warrac, bien sûr, daɣen kif kif. Awal n Sidi Ṛebbi ihder-d. Ur d-heddreɣ ara ɣef mmi-s n Ṛebbi. Yebder-it-id seg lina Ṣaleḥ, ma la ma ɣliḍeɣ ara. Nekkini d ababat. Nekk d ababat. Sɛiɣ tlata n dderya nekk d Ǧamila. Mais toujours nekk yellan d ababat, d mmi-s n yiwen isem-is Arezqi, wid i t-issnen. Toujours d nekkini d mmi-s, d amemmit. Ad Sidi Ṛebbi kif kif, même si lḥiɣ kada wa kada, même si uɣaleɣ meqqreɣ, d ayen ara d-nwali, daymen uɣaleɣ d aqeddac n Ṛebbi, uɣaleɣ ur ẓriɣ ara amek, mais daymen d mmi-s n Ṛebbi. Ur la d-heddreɣ ara dagi ɣef umemmit. Amemmit, c'est une position. D timad-nneɣ, d tukci-nni n Ṛebbi, d lsas-nneɣ, ma zemreɣ ad s-semmiɣ akka. Ma yella ulac lsas-agi i tudert-inek, aɛdaw ad ixdem yes akken i k-yehwa, akken i s-yehwa. Akken i s-yehwa. D mmi-s, waqila mačči d mmi-s. Waqila, non, nekkini d mmi-s n Ṛebbi. Wissen. Tzemreḍ ad d-tiniḍ s yimi-k, ma ur teddireḍ ara ahat. Mi neḥwaǧ ad yili nreṣṣa di lsas-agi. C'est une position, c'est pas une étape. Mačči d lmerḥala, mais c'est une position. Ilaq ad nreṣṣi deg-s. Arraw-nneɣ nekni, d arraw-nneɣ. Mačči ma wwin-d neɣ ur d-wwin ara une bonne moyenne neɣ une bonne note. Ɣran neɣ ur ɣrin ara, ḥercen neɣ ur ḥricen ara, tagi d lḥaǧa nniḍen, mais d mmi d lḥaǧa nniḍen. Yeqqim d mmi. Dagi ur la d-nhedder ara ɣef umemmit. Nemsefham? Mais ɣef llufan-nni, win akken, bien sûr, mecṭuḥen i d-ittusawlen akken ad yennerni. D arraw n Sidi Ṛebbi, irkel i d-iqqar Bulus i wat Galat, di tebrat n wat Galat ixef wis 3 d-iqqar, d arraw n Sidi Ṛebbi irkelli. S wacu? S lesnin? S wayen nexdem? S wayen ara nexdem? Non. S liman di Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella aɛdaw iqehher-ik di tqernit-agi, di tenqiṭ-agi, di lsas-agi, teḥwaǧeḍ ahat ad d-tkonfisiḍ. Ur ttarra ara iman-ik neɣ iman-im di ccek, nekkini waqila, nekkini waqila. Non, non, konfisi-d insan, nekkini d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Nekkini d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Ma ḥwaǧeḍ ad tkonfisiḍ chaque jour, ssmana-agi, ba qqar-it-id. Alamma testɣelbeḍ ɣef uxemmim-agi n lekdeb s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as belli yettwakteb d arraw n Ṛebbi irkelli, mačči wexxreɣ i ddnub, neɣ xedmeɣ ayagi, neɣ xedmeɣ ayagi. Car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Par la foi. Tagi d tukci, c'est une position, timad, akken i k-yehwa as-nsemmi. D lsas f acu yebna kullec. Kini d mmi-s n Ṛebbi, meẓẓiyeɣ neɣ meqqreɣ, qeddceɣ neɣ d ajdid, luleɣ-d ass-a neɣ 30 sna ar deffir, nekkini d mmi-s n Ṛebbi, kemmini d yelli-s n Sidi Ṛebbi. Wagi ulac fell-as awal, ur nhedder ara akk fell-as. Ma tesɛiḍ aɣbel, ẓer belli teḥwaǧeḍ ad tennaɣeḍ kan mgal axemmim-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tesɣelbeḍ mebla ccek. Di tebrat n Buṭrus tamezwarut, ixef wis 2, taseddart tis 2, 1 Pierre 2:2, yeqqar-d: Désirez comme des enfants, comme des enfants, le lait spirituel et pur, afin. Taseddart-agi, normalement, ma neɣra-tt, nefhem-itt, nezmer ad nruḥ. Am netta, nezmer ad nruḥ. Mkul awal yesɛa lmeɛna-ines. Mačči ni désirer. Wagi yella di, d-nuɣal ɣur-s tikkelt nniḍen. Le mot-agi, désirer, ur d-yenni ara mi d-yeɣli fell-awen. Mi d-yusa ɣer lmelk, ak-yini, ha-t-an ad teɣreḍ la Bible. Non. Ad d-yeqqar désirer. Bɣut. Sɛut lḥir. Sɛu lḥir. Ḥres iman-ik. Ḥres iman-ik. Désirez comme des enfants. Nekkni yellan d arrac i d-ilulen, d arrac di Sidi Ṛebbi, nmecṭuḥ, bien sûr, ad d-yeqqar, bɣut ayefki-agi yellan d ṛṛuḥ neɣ di ṛṛuḥ, bien sûr, d awal n Ṛebbi, ad d-yeqqar zeddigen, afin, iwakken, akken ala, iwakken s-yes ad tennernim, iwakken s-yes ad timɣurem. I leslak nehder-d wagi, ma tecfam, ass-agi nesruḥ leslak neɣ ala, wagi lḥaǧa nniḍen. Mi iwakken ad tennernim, iwakken ad timɣurem. Nettusawel-d ad nennerni, nettusawel-d ad nimɣur, bien sûr. Mi ara tmuqleḍ lemtel, rapidement kan akka, Yasuɛ Lmasiḥ s yiman-is kif kif. Samuel, ad tafeḍ di tektabt tamezwarut, fiḥel ma ddmet-id ma hwa, neɣ ma yella yewjed, maɛlic. Di tektabt tamezwarut, ixef wis 2, taseddart tis 29, le jeune Samuel continuait à grandir et était agréable. Il était agréable à l'Éternel et aux hommes. Taseddart-agi daɣen, kul ameslay s lmeɛna, kul ameslay s wazal-is. Kul ameslay s wazal-is. Ini-ak ilemẓi-nni, le jeune Samuel, le prophète, ar zdat, dagi c'est le jeune Samuel. Le jeune, ilemẓi-nni Samuel, yettnerni di temɣer, d lḥaǧa. Temɣer-nni-inek a gma weltma, ad d-tban, bien sûr, a Sidi Ṛebbi ad s-yeɛǧeb, u ad d-tban ar wid d tid i k-d-yezzan deg uxxam, di l'église, di berra, anda tebɣuḍ teddiḍ. Ur tezmireḍ ara nekkini ad d-tiniḍ ttnerniɣ nekkini. Ad tennerniḍ. Ata lmizan, ma ad tzemreḍ ad tennerniḍ. Ata lmizan. Yettnerni di temɣer. Yettnerni di temɣer. Lemtel n Yasuɛ Lmasiḥ kif kif, di Linǧil n Luqa deg ixef wis 2, taseddart tis 39 akked tis 40. Lorsqu'ils eurent accompli tout ce qu'ordonnait la loi du Seigneur, mi qeddmen, akka i d-yenna gma-tneɣ seg Lina Salah, mi qeddmen Yasuɛ Lmasiḥ d llufan, ini-ak umbeɛd uɣalen, Joseph et Marie uɣalen, retournèrent en Galilée, à Nazareth, leur ville, uɣalen ar Nazareth, ar temdint-nsen, taseddart tis 40, yeqqar, or l'enfant, l'enfant, Jésus, agellid igelliden. Win akken yellan d agellid igelliden. Aqcic-nni yella muqyel. L'enfant, or l'enfant croissait et se fortifiait. Il était rempli de sagesse. Mi ruḥ ma teɣreḍ akka, il était rempli. Meqbel ad teɣreḍ, direct ad tɣileḍ belli rempli du Saint-Esprit, neɣ de la puissance, neɣ, non. Rempli de la sagesse. Yeččur d lekyasa. Et la grâce de Dieu était sur lui. Leɛnaya n Ṛebbi tella fell-as. Telha leɛnaya n Ṛebbi i tudert-nneɣ. Telha lekyasa n Ṛebbi, bien sûr. Mi Ṛebbi yessawel-aɣ-d ad nruḥ, ad tent-nesdukkel irkelli. Ayɣer ur tili ara lekyasa, tamussni, lefhama, tazmert n Ṛebbi i tudert-nneɣ, i nekkni, i wid i ɣ-d-yezzin? Mais c'est une étape. Ur tezmireḍ ara ad tesleḥqeḍ ɣer lumuṛ, ur tezmireḍ ara ad tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad s-iniɣ nekkini mi yeḥrec, ad t-awiɣ direct à l'université. Amek akka keččini? Mais quand même, zemren ahat ad sɛeddin yiwen useggas, a sidi, ɣezzif, yeḥrec, ahrawi, zemren ad primaire, oh. Non, ur tezmireḍ ara. Neḥwaǧ ad nnerni. Aɣbel, mačči d aɣbel n lweqt-nni. Aɣbel ma yella iɛedda lweqt-nni. Nekkni mazal-aneɣ deg umkan-nni, neɣ di liḥala-nni. Luc 2,52. Et Jésus croissait en sagesse, en stature et en grâce devant Dieu, i tikkelt nniḍen, devant et devant les hommes. Iquder, il était soumis, yettqadar imawlan-is. O, nekkini, ẓriḍ ara anwa nekkini? Yasuɛ Lmasiḥ, d agellid igelliden. Ab, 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 balak. Nekkini ttusawleɣ-d. Tettusawleḍ-d. Ar usiwel-nni tettusawleḍ, d acu txeddmeḍ? Amek i tettheggiḍ iman-ik? Amek i tleḥḥuḍ ar tneqqiṭ-agi nni ɣer i tebɣiḍ ad tesleḥqeḍ, deg wanda d Ṛebbi i k-d-issawlen ar din? Oui, mais amek? Teqqimeḍ kan akka ccɣel, ha? Merra d Facebook, merra din. Ah, ttusawleɣ-d. Awa, ttusawleɣ. Tettusawleḍ-d. Nettusawel-d akk. Bac ikun, ha? Ulac win neɣ tin ur d-nettusawel ara. Di tazwara nettusawel-d yakk ad nili d arraw n Sidi Ṛebbi, wagi nɛedda-d fell-as. Nettusawel-d akk ad nili neṣleḥ di tgelda n Ṛebbi, d'une manière ou d'une autre. Akka neɣ akka, nettusawel-d yakk ad nili, bien sûr, neṣleḥ di tgelda n Ṛebbi. Amin. Yesɛa azal mliḥ le point-agi, zdat n Ṛebbi, yeɛǧeb i Ṛebbi, i yemdanen kif kif. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekkini ttnerniɣ, mais non. Ur zmireɣ ara, ur bɣiɣ ara nekkini ad iliɣ berra d lḥaǧa, deg uxxam d lḥaǧa. Ur bɣiɣ ara ad iliɣ nekkini di berra d lḥaǧa, deg uxxam d lḥaǧa. Ur bɣiɣ ara. Sɛiɣ lexṣaṣ, oui, mais bɣiɣ ad nnerniɣ, bien sûr. Bɣiɣ ad ruḥeɣ mebɛid, bien sûr. Mais ṛṛuḥ-agi bɣiɣ ad ruḥeɣ mebɛid, yesɛa amecwar-ines. Nebla aneḥbus. Aneḥbus yettawi-yaɣ aniɣer nniḍen. Ad neɛreḍ ad neɣṣeb, ad nelḥu cwiya. Wid i ɣ-d-yezzin deg uxxam, di berra, d acu n cchada ahat i d-ttarran? D acu n cchada i d-ttarran fell-aneɣ? D acu n cchada? Ah, nekkini ttwaqehreɣ deg uxxam-nneɣ. 15 n sna ttwaqehreɣ deg uxxam. 15 n sna ttwaqehreḍ ɣef ddemma n Lmasiḥ deg uxxam. Amer d kečč i ten-iqehren. Amer d kečč i ten-iqehren. 15 n sna, ulac wi d-yernan, ḥbes, u kul ass ttwaqehreɣ deg uxxam. Ur d-nniɣ ara ccɣel, ur bɣiɣ ara ad muqleɣ s ustehzi, neɣ amek ad d-iniɣ, ḥaca wid yettwaqehren ɣef ddemma. Awal n Sidi Ṛebbi yexdem lxilaf. Ma yella nettwaqher parce que ɣef ddemma n Yasuɛ Lmasiḥ, oui. Mais ma yella nettwaqher ɣef temkerkas-nneɣ, acu, mačči d aqehher wagi. Wagi mačči d aqehher wagi. Bien sûr, mkul étape tesɛa aqehher-ines, oui. Mais au moins tbeddleḍ idis, à mon ami, tbeddleḍ idis. 15 n sna. Ma yella nekkini lliɣ ɛla ḥsab n wul n Ṛebbi, d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad d-iknu ulawen n yeɛdawen-nneɣ. Ṛebbi ad d-iknu ulawen n yeɛdawen-nneɣ. Izmer lḥal, aɣbel i ttidireɣ ar ass-a deg uxxam-iw neɣ deg uxxam-nneɣ, mačči nekkini. Nehder kan akka en général. Izmer lḥal aɣbel-agi d lexṣaṣ neɣ d aḥbas n tikli-nni-inek d Yasuɛ Lmasiḥ i t-id-yewwin. Ɣef wayagi taṣebḥit-agi, eǧǧ-as i Ṛṛuḥ Lqudus ahat ad d-issers akka afus-is neɣ ad k-d-iwelleh ɣer wanda yella weɣbel. Di Linǧil n Matta ixef wis 5, taseddart tis 16, yeqqar: "Que votre lumière luise." Tafat-nwen ad tnewwer, ad tili tafat ad tnewwer, tafat ad tfeǧǧeǧ, tafat-agi ad tili. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ ur d-tban ara tafat. Ur tezmireḍ ara. Xas d tamecṭuḥt, mi di ṭṭlam ad d-tban. Mi ma yella keččini deg uxxam, lihni d ṭṭlam, kečč d ṭṭlam, ṭṭlam zaid ṭṭlam yusawi ṭṭlam. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ, ur tezmireḍ ara. C'est impossible. Mi ma yella ṭṭlam zaid tafat yusawi tafat. Tafat zaid ṭṭlam yusawi tafat. Rriyaḍiyat. C'est juste, neɣ ala? C'est juste. Ma tceɛleḍ tafat, ur s-teqqareḍ ara ṭṭlam, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a ṭṭlam ad teffɣeḍ. Yetteffeɣ am yaya. Mi tceɛleḍ tafat, ṭṭlam-nni iruḥ. Mi ilaq ad tɛelmeḍ belli di yal tikkelt i as-tessexsiḍ tafat, ṭṭlam-nni atan din. Atan din, din, din. Ah, tuɣaleḍ da. Non, ah, non. Cɛel, ḥaca cɛel. Que votre lumière luise, tafat-nwen, tafat-nwen ad tnewwer, ad tnewwer. Yenna-yak, devant les hommes, afin qu'ils glorifient votre Père qui est dans les cieux. Iwakken ad ɛeḍmen Baba-twen yellan deg yigenwan. Que votre lumière luise. Acu meɛna-s luise? Ur t-id-heggaɣ ara wagi. Ad tfeǧǧeǧ. Tafat ad tfeǧǧeǧ. Safi, yezmer ad tili tafat ur tettfeǧǧiǧ ara, neɣ? Bon, ḥewwes deg uxxam. Ḥewwes deg uxxam ad teẓrem ma tella tafat ur nettfeǧǧiǧ ara. Tabrat tamezwarut n Buṭrus, ixef wis 2, taseddart tis 12. 1 Pierre 2:12. Ayez au milieu des païens, même gar wid ur numin ara, d-yeqqar Buṭrus, une bonne conduite. Une bonne conduite. Ansa ad d-awiɣ une bonne conduite? Ansa ad d-awiɣ nekk une bonne conduite? Ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i llufan n mmi-k, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i llufan yellan d amecṭuḥ, ad s-tiniḍ ilaq ad tiliḍ keččini ṣḥab le CEM, lycée, ur tezmireḍ ara. Ur tezmireḍ ara ad s-tegjijiḍ, ilaq ad yennerni. Ur yesɛi ara annect-nni, s lweqt ad d-yaweḍ ar sswat anda, nehder-d ɣas la même pensée, le psaume 1. Ar taggara, ma tecfam, nefka-d tteswira dagi, nenna-d dɣa ttejra-nni, am ttejra-nni yellan rrif n waman, bɣut ayefki am arrac imecṭaḥ, s yis ad tegmum, ad timɣurem, c'est la même pensée. Ini-ak ttejra-nni umbeɛd yellan rrif n waman, neɣ am ttejra-nni yellan rrif n waman, meɛna-yas keččini akked nekkini neɣ kemmini, am ttejra-nni yellan rrif n waman, i d-ittaken lfakya-ines di lawan. Di lawan. Ɣef wayagi i d-yeqqar dagi, sɛut une bonne conduite, ur zmireɣ ara, ur zmireɣ ara ad tili ma yella nekkini ur lliɣ ara am ttejra-agi rrif n waman. Ur yezmir ara ad d-yili ma yella nekkini mačči d win d-ittagmen, d-ittessen ayefki-agi i wakken ad ruḥeɣ ad nnerniɣ di tudert-iw tamasiḥit. Afin que, muqel kan mliḥ, wagi d lḥaǧa nniḍen mhim. Même si yella wanda, ma akken ma d-tenniḍ 15 n sna ttwaqehreɣ. Nniɣ-ak ma yella wanda ken-cemten, ma yella wanda ken-cemten, mi ara walin lfeɛl-nwen, tudert-nwen, la bonne conduite-agi, ad d-inin, bon. Mi ara walin, mačči mi ara slen, mi ara walin. Nezmer ad nehder, ad nehder akk. Zik lliɣ ttsetḥiɣ ur heddreɣ ara, tuɣaleɣ ceɛleɣ ɣef tikkelt. Ɣef tikkelt. Ṛebbi iḥemmel-aneɣ mliḥ i wakken ad ɣ-yeǧǧ di l'étape-agi tis snat n uqcic. Yebɣa ad nuɣal d irgazen, tilawin, tilawin, tilawin. Bien sûr, di Yasuɛ Lmasiḥ. Ur d-isawal ara neqqim d imecṭaḥ xaṭi, mi yettusawal-aɣ-d i wakken anelmad ur yeḥwaǧ ara ad yili nnig ssid-is, mi berkat ad yili am ssid-is. Am ssid-is, am Yasuɛ Lmasiḥ. Kini am Yasuɛ Lmasiḥ. Ḥwaǧeḍ ara ad tɛeddiḍ nnig ssid-ik, ḥwaǧeḍ ara. C'est le top. Mi k-yeqqar berkat ad yili am ssid-is. Éphésiens 4, tabrat n wat Ifasus deg ixef wis 4, awal n Sidi Ṛebbi yeqqar-d. 4, verset 11, dagi ihḍer-d ɣef, muqel kan, ihḍer-d ɣef tukciwin, bien sûr, neɣ wid i d-isbedd Ṛebbi, i wakken ad tennerni. I wakken ad tennerni, acu ay yennernin? L'église, axxam, mačči d mi nekkni. Il a donné les uns comme apôtres, et cetera, prophètes, évangélistes, et cetera, pasteurs, docteurs, pour le perfectionnement des saints, en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ. Lǧessa n Lmasiḥ d nekkni. Timerna, l'édification, timerna-nneɣ nekkni. Muqel kan mliḥ ṣṣdart tis 13, muqel, jusqu'à ce que nous soyons tous. Alamma, niqal nenna-d i wakken ad tennerniḍ, tura d-yeqqar alamma, jusqu'à ce que nous soyons tous, irkelli, akken ma nella. C'est pas une bonne nouvelle, tagi. Irkelli akken ma nella, parvenus à l'unité de la foi, ur nezmir ara ad neddukel s tidet akken i yebɣa Ṛebbi ma yella nekkni ur nnerni ara. D annect-agi i s-yenna Bulus i wat Kurint, ad naweḍ ar ɣur-s. Nebɣa ad neddukel s tidet ɛla ḥsab n uxemmim n Ṛebbi, mi war. Ur tezmireḍ ara ad tesdukleḍ. Llan lumuṛ ur zmiren ad dduklen. Kul ḥaǧa tesɛa leqwanen ahat amek i tteddun, voilà, amek i tteddun. Tzemreḍ ad yi-d-terreḍ, tzemreḍ ad yi-d-terreḍ. Jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance, et de la connaissance n tmussni du Fils de Dieu, n Mmi-s n Ṛebbi yellan d Yasuɛ Lmasiḥ, muqel, à l'état d'homme fait à la mesure, lqis, lqis, swaswa, ar lqis, lqis de la stature parfaite de Christ. Aniɣer ad nessewṣel finalement? Am Ssid-nneɣ berka-ya. C'est le top. Xas ddaw-as kan akka cwiya, maɛlic. Ma k-yeqqar, alamma lmizan d acu-t i k-yeqqar Bulus i wat Ifasus, lmizan d acu-t, alamma nesselḥeq akka, necba-d Ssid-nneɣ Yasuɛ Lmasiḥ. Di ṣṣdart tis 14, yenna-ak, afin que nous soyons plus des enfants, i wakken ur nettili ara xlaṣ dayen d arrac-nni, d'abord d arrac, bien sûr, ttili ara d arrac-nni, muqel kan mliḥ, flottant et emporté à tout vent de doctrine. D anwa i tzemreḍ ad tkellxeḍ? Win meqqren neɣ d win mecṭuḥen? Neɣ win meqqren ungif? Tzemreḍ ad tkellxeḍ. Oh, nekkini Ṛṛuḥ Lqudus yenna-yi-d, acu i d-yenna Ṛṛuḥ Lqudus? Kini yenna-yi-d ur ttruḥeḍ, ad truḥeḍ à l'église. Ya. Non. Yenna-yi-d Ṛṛuḥ Lqudus ur ttruḥeḍ à l'église. D ayagi kan i k-d-yenna Ṛṛuḥ Lqudus. Ur ttruḥ ara à l'église. D anwa i tzemreḍ ad tkellxeḍ? Oh, Lmasiḥ-agi d lekdeb. Bien sûr, mi umneɣ tikkelt tamezwarut, les premiers temps, les premiers mois, les premiers jours, ccɣel, bien sûr, c'est normal, ur xelleɛ ara, ur xelleɛ ara. Mais ma yella 15 n sna ad d-tiniḍ, Lmasiḥ-agi amek? Ulamek. Ulamek, ma yella, amek? Mais comme non. Ulac annect-agi, ur d-mugreɣ annect-agi 15 n sna ad d-tiniḍ, amek Lmasiḥ-agi? Umneɣ s Lmasiḥ, ma ur leɛmeẓ, ma. I wakken ur nettili ara d arrac-nni yettawi yal aḍu, yernu ur nettwekklax ara s yal ṣṣenf n uselmed nniḍen ara d-yasen. C'est que neḥwaǧ, pour ça d-yenna Buṭrus, i wakken ad tennernim, ihḍer-d ar taggara-inek i leslak. Tzemreḍ ad tettwakellxeḍ deg ubrid, tzemreḍ ad iruḥ même leslak-nni-inek, yiwwas ad d-nuɣal ɣer-s wagi. Neḥwaǧ ad nerni, ad nimɣur. Bulus yettnaɣ at Kurint, di tebrat tamezwarut, ixef wis 3, taseddart tamezwarut, tis snat, tis tlata, yettnaɣ-iten. Pour moi, ma ak-yeqqar Bulus i wat Kurint, pour moi, frères, nekk, ɣef wayen yeɛnan nekk ay atmaten, ce n'est pas comme à des hommes, comme à des hommes spirituels. Mačči am yergazen-nni, meɛna spirituels, wid meqqren, que j'ai pu vous parler, mais comme à des hommes charnels, meɛna des enfants, comme à des enfants en Christ. Oh, llan les hommes, llan les enfants, llan les nouveau-nés. Ah. Ala ur d-heddreɣ ara am wid meqqren, xaṭer ad ani-d-nettusawlen nili. Mazal ad wen-heddreɣ am arrac imecṭaḥ di Yasuɛ Lmasiḥ. Daymen di Yasuɛ Lmasiḥ, mačči d aɣbel tettwaselkeḍ, ad d-yuɣal Yasuɛ Lmasiḥ, tettwaselkeḍ. Ma truḥeḍ kan akka s leḥnak-ik s igenni, yecmet. Ah, yecmet, truḥeḍ kan akka s yecmet. Di tseddart tis snat yeqqar, je vous ai donné du lait, fkiɣ-awen ayefki, non de la nourriture. Bien sûr. Ih, ayefki, xaṭer d ayefki i ilaqen. Di l'étape-agi, dagi, mi asen-yettnaɣ, asen-yeqqar, fkiɣ-awen ayefki, fkiɣ-awen ayefki, mačči d aɣrum azuran. La nourriture solide, aɣrum azuran. Finalement, dagi tella lqut-nni-ines, dagi tella lmakla-nni-ines lqut, dagi d lḥaǧa nniḍen. Ma yella dagi, ay d-tiniḍ ad qqareɣ la Bible, ur fehmeɣ ara vraiment grand chose, s leɛqel-ik, ça va venir, d lḥaǧa ay yennernin deg-k ciṭ ciṭ. Maɛlic ma yella dagi ur yezmir ara i lḥaǧa-agi. Mais dagi ilaq ad s-yizmir. S-iqqar fkiɣ-awen-d ayefki, mačči d lqut-nni azuran, muqel kan mliḥ, car vous ne pouviez pas la supporter. Ur tezmirem ara ad supportim. Ok. Mais, muqel kan, et vous ne le pouvez pas, même à présent. Fkiɣ-awen-d ayefki dagi, ur nefki ara aɣrum azuran, ḥudreɣ-ken, ḥudreɣ l'estomac-nwen, xaṭer mecṭuḥeḍ, nekk ad thellen deg-k, bien sûr, y a pas de problème. Lameɛna, ar tura, mazal ak-smudduɣ ayefki. Ayɣer? Axaṭer mazal ak-smudduɣ ayefki, mazal ur tezmireḍ ara, parce que vous êtes encore charnels. Xaṭer mazal-iken daɣen charnels neɣ d arrac di Yasuɛ Lmasiḥ, akken i d-yenna ar deffir mi i d-neɣra. Di tseddart tis tlata, en effet, puisqu'il y a pas, yessefhem-it-id ayɣer. Yessefhem-d acu akka ten-yeǧǧan ur llin ara d irgazen d tilawin d wid meqqren, ad ilin d imɛelmen, ad ilin d wid yeslemden, ad ilin d wid iruḥen mebɛid. Mazal-iten ar tura dagi, ad s-yeqqar axaṭer mazal ar tura gar-awen tismin, imenɣi, d wayen akk yettemcabin ar wannect-agi. Finalement, c'est une étape anda c'est normal ad yili wannect-agi. C'est normal ad d-mmagreɣ. Mi nekkini ad ffɣeɣ di Betel, nekkini ad sleḥqeɣ anda ad awḍeɣ ɣer Jiriku, ad ɣelḍeɣ akk leswar-nni, xas sɛiɣ lkerh, xas sɛiɣ lumuṛ, ilaq-iyi ad ten-qableɣ, sɛiɣ lumuṛ ad ttqabaleɣ akka tura di tudert-iw nekkini, sɛiɣ lumuṛ ad ttqabaleɣ. Mačči d aɣbel ma yella mugreɣ-d iɣeblan, aɣbel ma yella wteɣ nneḥ ɣef iɣeblan-nni, qqimeɣ kan din. Ḥwaǧeɣ ad lḥuɣ ad nnerniɣ. Mačči d nekk ay ixedmen lumuṛ-agi, mais d Ṛebbi-nni yellan deg-i, d Ṛṛuḥ Lqudus, tazmert-ines, ad qableɣ, ad xedmeɣ, bien sûr, lebɣi n Ṛebbi i tudert-iw. I s wakka ad nnerniɣ. Ma sen-iqqar ar tura mazal ad wen-ttmudduɣ ayefki xaṭer ur tezmirem ara. Mačči ur tezmirem ara dans le sens mazal-iken mecṭuḥit, mais mazal teǧǧam iman-nwen di l'étape-nni. Axaṭer, ayɣer, d acu ken-yeǧǧan mazal-iken din? Axaṭer tura mazal tismin, lkerh, imenɣan, et cetera, et cetera. Tabrat i Iɛebṛaniyen deg ixef wis 5, taseddart tis 12. Hébreux 5:12. Win iketben tabrat-agi daɣen ixdem-d ccɣel, c'est la même pensée d-yeqqar. Vous, en effet, qui depuis longtemps, kunwi i ilaqen aṭas ayagi, lḥal lweqt, depuis longtemps devriez être des maîtres. Entre parenthèses, wagi kan i d-yernan kan akka, des enseignants. D wid ay yesxedmen tazmert n Ṛebbi. D wid ay yeṭṭfen afus i wiyaḍ, d wid ay yeslemden, d wid ay yilin d irgazen, akka i d-yenna Bulus, d tilawin, d Yasuɛ Lmasiḥ. D wid ay yilin adultes, meqqer, yesɛa leɛqel. S-iqqar kunwi i ilaqen ad tilim normalement cḥal n lweqt-agi. En effet, depuis longtemps, devriez être des maîtres. Vous avez encore besoin qu'on vous enseigne les premiers rudiments. Aselmed-nni amezwaru ayefki. Les éléments n tazwara. Des oracles de Dieu. Vous en êtes venus avoir besoin de lait et non d'une nourriture solide. Mazal-iken ar tura ur tesleḥqem ara ar weɣrum-agi azuran, mazal ar tura deg uyefki. Et pourtant, s-nihder s-iqqar aṭas n lweqt, iɛedda lweqt. Normalement, aql-aken-id tura, c'est des maîtres. Neḥwaǧ ad nimɣur, neḥwaǧ ad nerni. Bɣiɣ ad imɣureɣ, bɣiɣ ad ruḥeɣ mebɛid, mačči d zzux. Ittunefk-aneɣ-d, c'est une grâce, ittunefk-aneɣ-d, ay atmaten, a tisetmatin. Nettusawel-d i wakken ad nelḥu, mebla ad neḥbus. I d-yeqqar Bulus i wat Galat, marchez, lḥut s ṛṛuḥ, muqel kan, i wakken ur tesnekmalayem ara lebɣi n tnefsit. Tikwal nezmer nekcem deg yiwen imenɣi yecmet. Ttṛaǧuɣ am akken ama stɣelbeɣ, ama xedmeɣ, non. D-iqqar lḥu. Di tikli-nni tleḥḥuḍ, di tẓallit-nni tettẓallaḍ, di leqraya teqqareḍ awal n Ṛebbi, di tmacit tettɛiceḍ akked watmaten d tiyessetmatin, di la communion fraternelle, xas llan-d iɣeblan teṭṭfeḍ tkemmleḍ, xas tewweḍ-d teswiɛt anda logiquement, normalement, ilaq ad teffɣeḍ, meɛna teṭṭfeḍ. Xaṭer iswi-inek mačči d imdanen-nni, iswi-inek ad tleḥqeḍ ar lqis n Yasuɛ Lmasiḥ. Iwakken ad tleḥqeḍ ar dagi, teḥwaǧeḍ Betel, teḥwaǧeḍ la communion fraternelle, teḥwaǧeḍ ar watmaten d tiyessetmatin, lhan neɣ diri-ten. Daxel la yella kullec. Xaṭer ilaq-ak kullec. Ilaq-ak kullec. Ur ttɛanaḍ ara ad tekkseḍ i yiman-ik lḥaǧa. Eǧǧ-itt akken tella. Ḍfer amecwar, lḥu. Di tikli i tleḥḥuḍ, deg uxxam, di berra, partout anda teddiḍ, teqqareḍ, tettẓallaḍ, tettnadiḍ, Ṛebbi, cemma, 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 ad yexdem di tudert-inek. Ɣer mliḥ i tikkelt-nni le psaume 1, ma ur t-teɣriḍ ara. Nferq-it ɣef tlata, tlata n tseddarin timezwura, ma tecfam, nferq-iten ɣef tlata yeḥricen. Yella wanda teǧǧeḍ abrid yemcumen, ddnub, et cetera, et cetera. Mbeɛd ad k-tuɣal wawal Ṛebbi s lferḥ. Mbeɛd ad tuɣal c'est une autre étape anda, une autre étape anda tkecmeḍ dans la méditation, aɣrum azuran. Et la deuxième étape, yenna-ak, s wakka ad tecbuḍ ttejra-nni yellan rrif n waman. Et finalement, lfakya mačči nekk ad tt-id-yawin, ma zemreɣ ad d-awiɣ akka gar tacciwin. Xaṭer ulac acu zemreɣ ad xedmeɣ s yiman-iw. Mi ttejra-nni yellan rrif n waman yezgan, dɣa ad d-tawi lfakya-ines di lawan. Nekkini ma yella wwiɣ-d, ugmeɣ-d ayefki-agi, ugmeɣ-d seg wawal n Ṛebbi di lmeḥḍar-ines, qqimeɣ, dumeɣ, yal ass, di ṭumubil, deg ubrid, partout. Ɣef wayagi, mačči d ddnub Facebook d wayen nniḍen, mi tebɣiḍ neɣ tugiḍ. Lweqt-nni i tesruḥuyeḍ dinna ur d-ittuɣal ara, yesɛa azal. Keččini, kemmini i yebɣan ad truḥeḍ mebɛid akked Ṛebbi, ar wanect-agi i d-nettusawel, c'est pas une option, ilaq ad nelḥu, ur nesɛi ara lḥeqq ad nessexleḍ. Ad neḥbes kan dagi, aḥric wis sin ad t-neǧǧ i tikkelt nniḍen ma yebɣa Ṛebbi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Voilà, nezmer ad s-newwet afus i Yasuɛ Lmasiḥ. D urḥim, d imekdi, ifaz, yelha. Usiɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, ad nseɣ zdat-k, ad k-ɛebdeɣ, d tidet deg-k ufiɣ tudert, ad refdeɣ ifassen ɣur-k ay Illu. Usiɣ-d i wakken ad k-ḥemdeɣ, rseɣ zdat-k, ad k-ɛebdeɣ. Tidet deg-k ufiɣ tudert. Deg-k i ufiɣ tudert. Ad refdeɣ ifassen ɣur-k imi tidet deg-k ufiɣ tudert. Ad refdeɣ ifassen ɣur-k ay Illu. Usiɣ-d a Sidi wakken ad k-ɛebdeɣ. S wesṭerf a Sidi Ṛebbi. Kini a Sidi Ṛebbi s ṛṛuḥ n wesṭerf ad k-ɛebdeɣ. Ad anzeɣ ay Ameɣlal. Ad sṭerfeɣ umazal ay Ameɣlal. D tidet, deg-k ufiɣ, ttafeɣ a Sidi Ṛebbi tudert. Ad refdeɣ a Sidi tarwiḥt-iw a Sidi ɣer lmeḥḍer-inek. D kečč kan ay Ameɣlal. Je viens simplement. Porter mon offrande, car j'ai le désir de réjouir ton cœur. Le chant terminé, l'heure est de retour. Je viens simplement porter mon offrande, car j'ai le désir de réjouir ton cœur. J'apporte plus qu'un bon chant. Chanter ne suffit pas pour répondre à ton appel. Les apparences sont trompeuses. Tu veux bien au-delà, ô Dieu du son de mon cœur. Je reviens au cœur de la louange. Tout est centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Oui, je renonce à tous mes faux semblants. Tout centré sur toi, centré sur toi, Jésus. Loin d'éternité, qui peut exprimer ce dont tu es digne ? Bien que faible et pauvre, je te donne tout, pour toute ma vie. Loin d'éternité, qui peut exprimer ce dont tu es digne ? Bien que faible et pauvre, je te donne tout. Centré sur toi, centré sur toi, Jésus. أعبدك بالحق، أعبدك بالروح، أعبدك بالحق، وتكون حياتي ربي ملكك. أعبدك بالروح، s leɛqel-nneɣ kan. أعبدك بالروح. Oh, ya kanda blama. أعبدك بالروح.